Halo guys, welcome to my channel. Jadi video kali ini aku akan bikin slime. Warnanya pink gitu. Lagi dicas ini kameranya, jadi sorry banget kalau goyang-goyang ya. Aku rekamnya pakai handphone karena kamera aku rusak, lagi diperbaiki. Jadi ini dia slime-nya. Nah, kalau kalian pengen tahu gimana cara bikinnya, just keep for watching. Alat dan bahan yang kalian butuhkan: pertama, lem final. Kalian bisa pakai semua clear glue. Kedua, lem unicol, lem kertas tuh yang kayak apa ya, pokoknya itulah. Terus apa nih namanya, air softland. Pasta strawberry dari kupu-kupu. Kenapa aku pilih pasta daripada pewarna? Selain wanginya jadi enak, warnanya tuh natural banget. Setelah itu apa nih namanya, sabun cair Lux yang pink. Kalian bisa pakai semua sabun cair. Slime activator. Alat-alatnya adalah mangkuk sama sendok. Ayo kita bikin. Pertama-tama kita masukkan clear glue-nya. Aku belum dibuka. Clear glue-nya. Terserah kalian, aku sih lihat aja nanti. Keras. Dah. Setelah itu masukin lem unicolnya. Bentar ya guys. Lem unicolnya ke dalam. Aduh, sorry ya, lagi dicas. Ini aku udah ngomong, aku tuh pakai handphone karena aku jujur ya, aku pakai handphone, tapi karena itu aku rusak aja. Rusak, lagi diperbaiki. Terpaksa aku harus pakai tangan. Aduh, ini nih lagi males nih. Kesenggol kayak ingus. Padahal bohong. Aduh, gue gak bisa bebas bergerak ini kalau lagi ngecas. Mau gimana lagi? Aduh, gue harus cuci tangan deh. Ya, gue harus cuci tangan, benar. Gue harus cuci tangan dulu. Nah, udah selesai dan aku udah terus. Aduh. Gak fokus. Udah ngumpul aja. Hehehe. Aduh, ini gue kesel. Setelah itu kita taruh air softlandnya, jangan banyak-banyak. Ini supaya stretchy aja. Setelah itu, kok nggak fokus.
telur itu. Kita taruh sabun Luxnya. Udah cukup, jangan banyak-banyak. Biasanya suka langsung jadi tau guys. Biasanya. Lah kepisah. Lah terpaksa harus kotor dan di tangan. Dari yang gak mau kotor jadi kotor. Kita taruh ini pastanya. Gak usah banyak-banyak. Gak usah banyak-banyak, kok taruh banyak. Udah, gak apa-apa. Aduh. Udah mulai campur. Aduh, ini kalau lagi ngecas susah banget ya. Ngaduk aja mau jatuh-jatuh. Udah, aduk sampai merata. Setelah itu baru taruh slime activatornya. Slime activatornya kurang strong, jadi kurang strong. Jadi aku harus taruh banyak. Ya banyak. Tuh, samping-sampingnya aja nggak keambil. Tapi masih lengket banget dan kita perlu slime activatornya lagi. Udah belum sih? Masih sticky aduh. Shit. Kita habis nih. Udah kali ya. Udah nih. Tapi masih sticky. Tapi nggak apa-apa kok, aku bisa main-main. Yap, sini dia slime-nya. Bunyinya nyaring. Dia gitu emang. Kalau dari pas baru pertama bikin, dia agak sticky gitu. Jadi harus memperkenalkan gitu dulu. Stretchy banget. Tadi nggak fokus. Tuh kan masih sticky gitu. Tapi ini teksturnya enak banget, maksudnya soft banget. Kalian bisa coba di rumah. Ini semuanya tuh aku sebutin. Aku tuh nggak kayak slimers gitu yang lain. Bukan aku menyombongkan ya, soalnya ada slimers dia nggak bikin tutorial slime, tapi dia nggak kasih tahu salah satu bahan tuh. Masa dibilang bahan rahasia? Dasar. Aku bukan berarti menghina. Aku kasih tahu tuh
sama dia. Maksudnya aku kasih tahu ke sama kalian kalau kalian terus komen. Bukan berarti aku menyombongkan diri ya guys, cuman kamu ini kan kasih tahu di orang-orang. Tapi kamu kok nggak ituin apa namanya, nggak di itu. Oke, pokoknya bla bla bla. Jadi cuma itu doang tutorialnya. Jangan lupa like kalau kalian suka video ini, dan jangan lupa share ke teman-teman kalian, dan komen di bawah video-video apa lagi, atau tips-tips apa lagi, atau tutorial-tutorial apa lagi yang kalian pengen aku lakuin. Jadi cuma sampai sini doang video kali ini. Thanks for watching. Bye bye, see you next on my video.